TV, ndasiye kubaramutsa. Bon, reka mvuge amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye hose. Muguma mukunze kumva ngo kubera ko ukunda abakobwa, kubera ko wama wicarana n'abakobwa. Nukuri je ndakunda abakobwa cyane. Mbere rero ndabibabwiye mubimenye. Abakobwa n'abantu usanga bakaze, nk'ubu dusanze ariko arandika, tumusanga aya ma fraîcheur muhira. Rero reka kubakunda gute? Mvana ibintu biba bikaze, so bariko bararya n'injugu kameme ko nanje reka ngeko. Okay, tucisha ku menshi. So ni MC Andi, nkuko mubizi, kuri micro za STV, yamagerageza kwicarana n'abantu benshi bafise byinshi bakora kugira dushikane kuri ivyo bakora, kandi kugira tubyereke abantu banavuga ubuzima bwabo muri rusange, ko umuntu wese afise ubuzima bwe. Je nanje kuraba umuntu umwe, ndabasanze ari babiri, ati ndabajyaniranya kameme, ariko n'uyu asanzwe muramuzi, ndazi ko mumuzi aho, kandi reka ndabaramutse ku icubahiro cyabo. Ndakora mu kije Fanny Lavine. Nanje ndakuramukije, ndaramukije abakunzi ba ISA. STV cyangwa ACTV. Burya we iyo ntuze yanyiragoye kuvuga vraiment, ACTV. ACTV. Reka none ACTV ni Kirundi cyangwa ni gihe? ACTV ni ki bakita kiya kinyaki kana kinyaburaya, egisigura power. Gisigura power. Ah, okay, ACTV. By'inguvu. Urumva hariho ukuntu tuba dushaka kubivuga nyine mu kuntu nyine kuryoha, ukaca usanga dore twavuze bitari byo. Okay, ACTV, abakunzi. Garuke muri amusori gato, warabonetse muri scène zitari nke, gushika kuma hafi ama scène yose wowe uraboneka, hafi yose amaze gusohoka ni zibiri gusa umenga utaraboneka, hamaze gusohoka zitandatu. Ya kabiri urimwo, plutôt ya gatatu, ya kane, ya gatanu, ya gatandatu urimwo. Urumva ko atari nkeya, ariko kandi ndimwo ni ya mbere. Ryari rya mbere uri indege. Uri umwana mubi. Ryari rya mbere. Ryari rya mbere. Wiyumvise gute uri indege, Fanny? Mbwiza ukuri, kuko twese Turashwana tu. Hari wari ugiye mu gihugu cyayo, tubibutse. Dubai. Oya, si Dubai, nenge Australia. Australia. Ndabeshe baje, je ndabeshe. Ntundi kurabesha, dushaka Filime nivyo nakinye, naringiye Australia. Uriko urankura jewe ndi sindabwiye ko ari byo wakinye. Jewe reka kuncumuza. Basi ntaco, uyu ni mugenzi wawe, uravyemera ko ari umugenzi wawe? Cyane. Javure ni umuproche. Cyane. Ubu uraronse amahera y'abandi bantu batanu worihira itike y'indege kugira bagusange iyo ugiye urura indege, uyu womushiramo? Abantu batanu kwanza mfise. Uzosubira kurira indege ugaruka mu gihugu cy'Uburundi ryari? Jewe nzogaruka ryari? None wowe uri muri Australia, wowe nyene uri muri Australia. Si abantu bambwiye ko urira indege. None ubu turiko tuvuganira he? Ah, turi muri Australia. Dodo, turi he? Ntituri muri nuze? Ya, twashitseyo. Twagiye. Bamwe batanu twashitse. Yanshizemo. Okay, mu masaha ari imbere rero turaza gusubira mu gihugu cacu. Bo turasuye mu gihugu cy'u Burundi. Fanny Lavine, kubera iki wabesha abantu kuri muri Australia? Jewe sinigeze ndababesha, niwe wagumye ubabesha, kandi nagumye ndababwira ati je ndiko ndabesha, mumbabarire, ni filime twariko turakina. Tuvugisha ukuri, twaba tuvuga ibiri muri filme muri ko muraraba muswe, ndazi benshi mwarabibonye, kandi ca iwacu nyene tuza kubigarukamo. Merci beaucoup TV fans, turabakunda cyane, turazi ko namwe mudukunda, bandanya kudushigikira. Nkuko mubizi ni MC Andi, wa muhungu ataguma hamwe, wa muhungu urusaku rwinshi, ariko kandi agaruka agashaka kwigisha, kuko turondera abantu bafite ibyo bakora. Nta munsi turondera umuntu ataca avuga, ataca akora, ariko kandi turi kumwe namwe, byose birashoboka.